Añára cúnbon zibái, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Zodi tui ene faile háilla binna lam, ARU, DG, DG mazé toddol maincór hono zorurot nai. Tui zodi ore front line or mazé zaiyóre átiyar loiyóre tiyai no faros de óile, tui zodi duniyaittú átiyar magi no faros de óile, toddol DG hono zorurot nai. Háilla binna lam, Rohingyar youth ókkol, nojuwan ókkol, muntu OIC r support loiyóre ham gori zaibo. Tui zodi OIC ttu, tui zodi átiyar magiyóre Rohingya koumore loi di no faros de óile, budget magiyóre Rohingya koumore loi di no faros de óile, háilla binna lam, tor zagar mazé bála 80% aibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijja ziyánor uore discussion goijjum eriya. Tóile añí Rohingya koumore uánore clear gori dibolla sair. NUG, Bormar National Unity Government hoódde ítara, cúde siyasoti mamalar mazé no tarare zulum goijjé, no tarare maijjé, no tarare háitte. Cúde voting right, public e vote diyóre mandate diyé de ítarare sitot kurusit zaito no de de tolla buli, zodi decóre fana gori fele de óile, decór mazé zodi maramari gori fele de óile, añára Rohingya Musolman 70 bosór dóri zulumor cikar, yar bade yó zodi añára aijjó foijjonto maramari gori no fari óile, yián añáralla bodnosibi óibo. Añí clear gorir. Tóile NUG r acting president Duwa Lashi La ye zodi duniyaittú átiyar modot magi fare de óile, fura duniyaittú zodi tiañ foicá modot magi fare de óile, powerful dec ókkolottu átiyar magi fare de óile, UN ot zaiyóre átiyar magi fare de óile, ar Duwa Lashi La hoódde íba zodi PDF or fúañti tíyaiyóre, front line or mazé tíyaiyóre zodi lorai gori fare de óile, tóile Bormar acting president o, Bormar president o, yar bade PDF ore fura dase sát der, ar duniyar loi yó hotá hoór, ar dase NUG r minister ókkole duniyaittú átiyar mager. Zima Ong, Daw Zima Ong, foreign minister, naingkare wonji, íbaye zodi duniyaittú átiyar magi fare de óile, tiañ modot magi fare de óile, human right minister zodi tiañ magi fare de óile, modot magi fare de óile, átiyar magi fare de óile, duniyar loi dialogue goriyóre átiyar anibálla kucíc gore de óile, baárottú átiyar kini di fare de óile, manúic ín zodi hóraf manúic no de óile, manúic ín zodi duniyar nozdike hóraf no de óile, ó Rohingya koumor, ó Rohingya koumor ARU, 57 decóttu legitimacy faiyé de ARU, añí clear gori hoóir, tuáñra koumor front line ot zaiyóre, átiyaror fucák finiyóre, Duwa Lashi Lar dóilla gola tíyai no faror. Zodi tíyai no faille háilla binna lam, ARU, DG, DG mazé toddol maincór hono zorurot nai. Tui zodi ore front line or mazé zaiyóre átiyar loiyóre tíyai no faros de óile, tui zodi duniyaittú átiyar magi no faros de óile, toddol DG hono zorurot nai. Háilla binna lam, Rohingyar youth ókkol, nojuwan ókkol, muntu OIC r support loiyóre ham gori zaibo. Tui zodi OIC ttu, tui zodi átiyar magiyóre Rohingya koumore loi di no faros de óile, budget magiyóre Rohingya koumore loi di no faros de óile, háilla binna lam, tor zagar mazé bála 80% aibo. ARU platform yián añára báñgibálla hoóidde no. ARU hoódde yián 57 decór Rohingyare diyé de. Rohingyar bútore dhakaitor dosur, lutar, batfar, dhakait ókkol miliyóre Rohingya koumor dase hókkore maru gorédde, endilla maru DG ókkolore hoóidde. Tuáñra zodi ar kiyóre hoibar hók nai, cúde añárattu uggwá organization íba ARU, yián gura koumor umbrella. Tuáñrare 57 dece, Musolman dece legitimacy diyé de ARU. Tuáñra ARU DG re hoibar hók bonodde añáttu etolla hoóidde. ARU r 61 party inore hoibálla hók bonodde etolla. Zodi tuáñra koumore átiyar aní di no faros de óile, koumore zodi tuáñra mustakbal dahái di no faros de óile, Rohingya koumolla zodi duniyaittú tiañ do tuliyóre, átiyar aniyóre, Rohingya koumore zodi 70 bosór zulum gorédde inor bodola loibálla tiya garai di no faros de óile, endilla DG Rohingya koumottú zorurot nai. Tui aní di no faros, tui nakam. Tui Tui aní di no faror, tui yíanor mazé nakamiyabi, tui háilla bina neeli zagói. Koumore ar koumore gosái di. Endilla dijir hono zorurot nai. Endilla koumor goddar ókkolor hono zorurot nai. Etolla hoidde zodi oinno oinno zagar zodi example do dóile, Filipinor zodi Bangsamoro itara zodi budget loiyóre ba tu dhoóñr zodi Filipinor government loiyóre 50 bosór foijjonto lorai gorí tara zodi autonomous hásil goijjé de óile, atomic takot hásil goijjé de óile, tara zodi citizen hásil gorí faijjé de óile, tara ziyán sai yían faiyé de óile, Rohingya koum ekká gorí no faittám. Rohingya koumottú yó hétolla añárattú brave leader zorurot, añárattú ek bála active role kéla de endilla leader or zorurot, añárattú collective leadership or zorurot, añárattú selfish odda crowd ókkolor zorurot no, yián clear. Selfish, zetará selfish ói gorór, koumor loiyóre duhai goríbolla selfish ói gorór, inor zorurot no. Zodi tuáñra Rohingya koumore zodi front line ot tíyaiyóre zodi dawa laci laddoil, zodi front line ot zai no faro dóile, tuáñrar dóil hono ARU DG odda, ARU Director General, ARU DG, Rohingya nasa, tuáñrar dóil maincóre Rohingyaye boycott gorí. Etolla koumor hók mari no goijjó, koumor loi duhai no goijjó, koumor loi sitingai no goijjó, batfari no goríba, Rohingya koumor ARU, Rohingya koumor platform, Rohingya koumore hawala gorí de felo. Tuáñrare OIC odda, tuáñrare honikkiye, Mister Hein Suu ye tuáñrare miras no de yián. Eurobama office odda, OIC ye tuáñrare yá miras diye de no, honikkar namor mazé dase lekíyore diye de no. Fura Rohingya koumor namot diye de, fura Rohingya, 40 lak Rohingya koumor, bura óite juwan, maiyafuain, morotfuain, bekkúnor namot diye de. Aijja tuáñra nizor personal banai koumore dase rasta bire gorí félaiye de koumor. Yar bade yó dase koum besa kina goródde, koumor dase tokdir loi kélodde. Hétolla tuáñra zetará inor layek no, itará automatically háiya adda corom nizor koumor dase adalotot uçíbar agottú tuáñra de ene basi no faribá. Nize baze dase resign di koumor ARU, OIC re hoibo de ki, fura koumor dase activist ókkolore, tuáñra koumor dase youth ókkolore, tuáñra invite goró, Congress dhako, kintu tara selection odda election goribo, zare elected gore, iba ARU DG loiyore, ba front line or maze tákiyore koumor ham gori zaibo. Tuáñra koumore dase duhai gori gori, koumor loi sitingai gori gori, zodi tuáñra front line or maze koumor dase issue loiyore zodi duri no faro de óile, tuáñrar dóil hono DG ARU r Rohingyattu zorurot nai, kintu Rohingyar amanot hísabe ARU Rohingyare hawala gori de felo tuáñra. ARU Rohingyar hawala gori de felo. Tuáñra e dase duwa tinna family solibolla fura Rohingya koumor dase zedún budget ase inore bon gori fura Rohingya koumor har ekkán hamor uore tuáñra dase attack lagaiyore, tuáñra dase hala far boniyore Rohingya koume aijja toleng gori no fare de, átiyar tuli no fare de tuáñralla buli. Tuáñra budget tuliyore Rohingya koumore no do de tolla. Rohingya koume PDF boni no fare de kiyólla? Cúde tuáñralla buli, tuáñra baza. 57 dece tara Rohingyar hók loibolla tara no sa, Rohingyalla buli foisa hóros goribolla tara no sa, cúde tuáñra óile de baza. Zetara faribo, tara aibo front line or maze. No faro de óile nize baze háiya corom tákite nizor dase ijjot loiyore aste goriyore cori zaiba goi de. Yián boro ase de. Baki tuáñrare ar hoibar hono rasta nai. Kiyólla ese Rohingya hísabe añí zaniyore zodi buziyore, añí dekiyore zodi no hoi de óile Allar hañse basi no faijjum. Etolla buli hoi de. Hono kiyór loiyore ducmoni no, ARU DG loi hono kiyór loi ducmoni no, lekin bas koumor dase issue, yián añár personal issue no, Yián ARU DG bonni de tar hono personal no. Yián fura 40 lak koumor ekkán mamala de tolla. 40 lak koumor ekkán mustakbel de tolla. 40 lak koume de asé faida fade ekkán rastare tuáñra bon goríyore koumore de asé rasta bira gorí felai de tolla. Koumore hókottú marum gorí felai de tolla. Tuáñra no Rohingya koumor fuaindore elóm forai faror. Tuáñra ARU ttu hodún scholarship di e Rohingya koumor fuaindore fonná forai de asé. Tuáñra hodún medical center kúllo de asé e refugee campot. Tuáñra howan school kúli diyo de asó. Tuáñra hodún de asé refugee campor volunteer banaiyore tuáñra de asé Rohingya koumor de asé safety de security re guaranteed goríbolla tuáñra ham goijjó de asé. Tóile tuáñra de inde ekkán de kessú no goró. Tóile tuáñra ARU buli hoi Rohingyar namor mazé zaga zaga foicá tuliyore koumore kiyólla de asé duhán mazé felor. Hétolla córe bore tuáñra de asé nize resign gorí háiyat de córom loiyore nizor koumor duhai, wallahi koumottú basi no fariba, koumi adalotottú basi no fariba. Ahérat de tuáñrare de jahannam Allaye dibo de dibo. Rohingya koumor de asé lutar hísabe tuáñrar fute ziyan, tuáñrar nati futi foijjonto basi no fariba. Rohingya koume tuáñrare hono halote sár no dibo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.